Èpangghi polè, èpangghi polè bân sampèyan. Malolo èserser. YouTube ghi' èsarè, ada yang terbaru. Sanè congo', pagghun yang lama. Makè ceramah baru. Kan èpon, dhâddhi berri' penasaran. Kan padâ bân sinetron, ngako' meddhângnga bersambung. Rèng la ngoca', "Bâ' meddhângnga ongghu, yâ." Yâ. Ah, nèngghu kalagghu'na malo. Coba sampos, yâ, anu, berdua. Ambu ghi' berpantero, ro. Pantero polè, Pak. Ngokoi. Nah, polana malem Jum'at, aduh, woi. La kabhuru sè molèya. Polana ngoca' ambu berpantero. Jhâ' pos-ampos, jhâ' pakabbhiyâghi. Oh, kabbhiyâghi terlalu loyor. Adâ' sabulân, Bah Prei. Rang-korang. Makè dhâ'âr mon rang-korang kan lapar polè. Cuma papa tobu, aduh, aja lho, padâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, wa zidna 'ilma, walhamdulillahi 'ala kulli hal. Amin ya mujibas sa'ilin. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondok pesantren, pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam sè alèngghi è pasemowan molja malem arè samangkèn. Kong-langkong ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Abdul Hamid, ajunan sè molja Kiai Munif Zubairi, ajunan sè molja Kiai Haji Kamalil Irsyad, Kiai Fathul Bari, Kiai Hamdi, Kiai Nur Khalis, sareng Kiai Mustafa. Wa man ma'ahum minal ulama, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina amolja'aghin Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur èpon, yang terhormat Sahibil Hajah wa Sahibid Da'wah, Bapak Rofika Satwi sareng Ibu Maskia, sè malem arè samangkèn mabâdâ dua acara, Zikra Maulidir Rasul sekaligus haul para sesepuh. Malar moghâ kalabân barokana memperingati Maulid Nabi, sè èyaholèn èsapora sadhâjâ dhusana. Bhâdhân kaulâ ajunan jhughân èsapora sadhâjâ dhusana. Bân jhughân tuan rumah dâlem kaodi'annèpon tamba barokah. To-potona dhâddhi orèng molja. Sadhâjâ Hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, dengan izin Allah, kita bersama è malem arè samangkèn diperkenankan untuk bisa menghadiri satu acara yang dikemas Dzikra Maulidir Rasul sareng haul. Ponapa sisi persamaan dari haul sareng Dzikra Maulidir Rasul? Para rabu sè abdhina amolja'aghi, ka'dinto abdhina bisa mengambil di antara beberapa kesimpulan bahwa hidup itu sebenarnya tidak sederhana. Memang perlu berhati-hati. Bânnè namong melibatkan bahwa kita punya hubungan yang sangat-sangat luar biasa. Hubungan kita dâ' ajunanèpon Allah. Tapi juga ada yang perlu diperhatikan sebagai makhluk sosial, bhâdhân kaulâ sareng ajunan juga harus menjaganya. Mengapa demikian? Tatangghâ ka'dinto, para bapa', para èbhu, bisa ngaterraghi ka sowarghâ, bisa ngaterraghi ka naraka. Tatangghâ. Bisa menjadi juri dan penentu masuknya kita ke surga dan neraka. Sangat tètè, kan? Dhimèn ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi pernah tapangghi bân mayyit, duwâ' jenazah. Pas rèng-orèng ka'dinto arasanan bhâghus. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Wajabat." Pas bâdâ jenazah polè, pas èrasanè, ta' bhâghus. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Wajabat." Sayyidina Umar ibn al-Khattab adhâbu, "Wa ma wajabat ya Rasulullah?" Ma' ajunan wajabat, wajabat, wajabat ponapa, kan? Kemudian Nabi Muhammad tegas adhâbu, "Sampèyan molaè ghellâ' tapangghi bân jenazah pas arasanan bhâghus. Ghâruwa wajabat, wajib maso' sowarghâ. Sampèyan ghellâ' tapangghi bân jenazah sèttong Nabi sampèyan èrasanè ta' saè. Ghâruwa wajabat, wajib maso' naraka. Gara-gara sampèyan." Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Udzkuru mahasina mautakum." Sebbhut orèng-orèng sè tadâ' omorra sarè bhâghussa, sebbhut ghus-bhâghussa bhâi. Sènga' jhâ' sebbhut bâ'-jubâ'na, karena bisa ka'dinto para rabu akan mengantarkan ke neraka. Cuma, saya ulang, cuma itu adalah anjuran dari Nabi. Tapi omongan ka'dinto tidak bisa dibendung, bhunten. Bilâ la jubâ', jubâ', bilâ la bhâghus, bhâghus. Nèka makè soso'a, èparèngna pèssè, ta' bisa, bhunten. Kan ndak sederhana berarti. Ndak sederhana. Jadi, wah, orèng bhâi, apa namanya? Èparèng nobâng. Ya, 1 juta, 1 juta, 1 juta, 1 juta. Saksè'èn bhâghus. Èngghi, èngghi. Bhâghus. Polè èberri' 1 juta. Rowa molè, ya apa? Bâ'na ngoca' apa ghellâ'? Bhâghus. Bâ' ngoca' bhâghus ya orèng ngaro. Jâ' èberri' 1 juta. Lerres, ghi? Karena ini urusan hati loh, Pak. Bu, urusan hati bukan urusan bibir. Tidak lip service, kan? Atè. Urusan atè kènè kok ghun paksa. Jhâ' bilâ bâdâ orèng sèttong orèng senneng ka sèttong orèng, makè la èlang-langa. Makè rèng seppona tadâ' adhukonnaghi, wekon. Ta' bisa mon urusan atè kan. Mangkana ada seorang penyair Arab menjelaskan, "Innamal mar'u haditsun ba'dahu. Fakun hadisan hasanan liman wa'a." Perhatikan, nèka ngangghuy innama, nèka adatul lil hasr. "Innamal mar'u haditsun ba'dahu." Pastè sapa'a bhâi, mon ghi' anyama manossa, akan jadi bahan pembicaraan orang setelahnya. "Fakun hadisan hasanan liman wa'a." Maka jadilah pembicaraan, sumber pembicaraan, sumber sejarah yang baik bagi orang yang memperhatikan setelah dia meninggal dunia. Kan bâ' èsebbhut manaqib. Manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, bu, laèn. Manaqib orèng wali-wali, manaqib perintis pondok pesantren, jelas. Jelas coba bagi bârina manaqib. Nèka ghi' odi'na nèka malèng rajâ, kan ta' lebur. Yâ, makè soro sebbhut ghus-bhâghus sè ka'dinto pagghun para' ghun yâ obâ. Makè malèng roma maè koca', nèka lambâ' panèka pèlak, ghâtè ka orèng. Maè pangghi, dhi' kaulâ lambâ' duwâ' ètolong. Ghun èpaalosan sakonè', ètolong èkowa. Artèna èkèco'. Lah, persaksian itu akan menyebabkan kita mau masuk ke mana? Apa ke neraka, apa ke surga? Mangkana ka'dinto tidak sederhana. Sèngghâ berada, bu, sampè' bâdâ dalil. Al-Qur'an dalil, Qur'an. Dalil ilmu alat mon polana kèng èyangghuy ilmu sosial. Al-muta'addi afdalu minal qasir. Bahwa perbuatan baik yang manfaatnya itu dirasakan oleh orang, itu lebih utama daripada perbuatan baik yang manfaatnya hanya dirasakan oleh diri sendiri. Ajunan hoso' è dâlem awirid, bagus. Ajunan lebur maos Al-Qur'an, bagus. Afdalu ibadati ummati, baca tilawatul Qur'an, dhâbuna Kanjeng Nabi. Bagus. Ajunan lebur asolat tahajjud sampè' ajunan ra'-para' sobbhu, bagus. Bagus. Tapi itu adalah pekerjaan baik yang manfaatnya hanya dirasakan oleh ajunan. Tatangghâna ta' mèlo. Tapè mènabi ajunan ka'dinto alako bagus, dan ternyata ka'dinto bâdâ kalakowan sè bisa tatangghâna mèlo, ka'dinto lebih bagus. Karena apa? Karena orang lain juga mèlo. Mènabi orèng laèn ka'dinto jhughân mèlo, berarti ka'dinto para rabu bisa abhânto dâ' orèng laèn. Saèngghâ è dâlem Al-Qur'an, orèng sè sobung omor ka'dinto, sè èkakasta ka'dinto bânnè ngajhi, tapè sè èkakasta adalah polana ta' lambâ'. "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, fa assaddaqa la wa akun minas salihin." Sadaqallahul azim. Dhâbuna Allah, "Mara pompong ghi' ta' kasta. Rejekkè sè èberri' engko' jârèya sabâgiyân ngangghuy min, min litab'id. Jhâ' bâgi kabbhi. Engko' apèsowan sampèyan." Dhâddhi, mon andi' attas 100 juta, bâgi sapolona. Ghânèka mon dâpa' 5 juta, mon. Bâgi 10 jutana. Di atas target, di atas target zakatna. Bâgi 10 juta. Ompama. Dhâddhi karè 90. Karè 90. Bhunten. Ta' kèra korang. Atamba. Bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad. Yu kèng ngètek, ya. Ngètek. Abdhina dhimèn ghi' mondhuk è Nurul Jadid kan pernah bercerita ka ajunan. Mellas, ta' andi' sè èdhâ'ârâ, karena abah ummi apèsa. Ènto paha kertek lemmat, ko' mon andi' santrè ghu'-lagghu' ètangghung adhâ'ârâ. Karena tao ka laparra, laparra abâ' ghânèka pon. Ya, akhirnya andi' pondhuk è compo' sakonè' asal santrèna. Tenang, mangkèn bânnya' ngètek. Samangkèn santrè 700 ngètek. Èdhâ'âri pagi sore, ngambi' du kintal sa. Bhunten èsto. Èsto kan. Tapè bhunten kan, ta' korang. Ta' korang. Ya, jhâ' rèng sampèyan ajhâlân man-kamman. Ya, dinah. Ta' napa can ghuna, sè penting halal. Tèmbhâng bâ ollèna cabisân bâ ghuwi tekkem menono. Tangoy parèngaghi. Ya, karèna, ini ghun, masa mah ta' ollè ngaku sini. Èngghi kan? Jadi begitu. Oh, ngètek asal. Tapè bhunten, kan? Parèng jhâlân, parèng jhâlân, parèng jhâlân. Dhâbuna Allah, "Ayo, rejekkè sè èbâghi engko' jiyâ sabâgiyân bâghi ka orèng." Sabellum dâteng ka bâ'na jârèya matè. San la matè bâ'na dhâggi' pas ngoca' dhâggi'ân, "Dhu, Ghustè. Ma' èpamatè samangkèn abdhina." Yâ la kasta. Kor tunda, Ghustè, kor tunda sakejjhâ' aghi' abdhina, kor odi' polè. Abdhina sadhâka. Nah, nèka, tarèng sadhâka sè kaposang. Abdhina sadhâka. Bân abdhina dhâddhi orèng bhâghus. Lambat, Bang. Kalimat ka'dinto, "Wa akum minas sholihin, fa asaddaqa wa akum minas sholihin." Artèna para rabu, ghellâ' non, saporan, saporan, saporan. Orèng nèka mon lebur sadhâka, saleh pastè. Bân ètotop kalabân husnul khotimah. Amin. Seperti mangkèn ka'dinto bâdâ beredar pidato seorang dai dari Maroko itu, yang didatangi mimpi oleh Nabi Muhammad tiga malam berturut-turut. Kan bâdâ kan? Dhâddhi ka'dinto, anu, ollè pinda, Kiai, keadaan suwap, ya. Panas. Manjeng bhâi. Adhu, angin maso'. Ka'dinto bermimpi tiga malam berturut-turut. Tiga malam berturut-turut. Malam pertama, mimpi ka'dinto essèna sè ka'dinto. "Balligh salami ila fulan bin fulan bin fulan bi Makkah. Fabashshirhu annahu min ahlil jannah." Coba. Mon bâ terjadi, rèngan dulang nèng langsung alonca' ngarawa. Yâ, jhâ' rèng ta' ngartè sampèyan, bârè, bherri'na kabhâr. Kan ghibur bhâsa Arab, yâ. Sampèyan ma' jhâ' adâ' respon sakalè. Berarti ta' ngartè. "Balligh salami ila fulan bin fulan bin fulan." Sampaikan salam saya dâ' ka fulan, anan fulan, anan fulan. Di Mekkah, di Mekkah. Bi Andulang, bi Andulang, umpama. "Fabashshirhu bi annahu ahlul jannah. Fabashshirhu bi annahu ahlul jannah." Kabherri' kabhâr, yâ. Orèng ghânèka, Kanjeng Nabi rè sè adhâbu, kan? Bânnè ghun rèng bâdhi, Nabi rè sè adhâbu. Kabherri' kabhâr, ghânèka orèng sowarghâ. Coma para rabu, sè kèyaè sè dâri Maroko nè kan mèkkèr. Èmèmpè'èn Kanjeng Nabi bhunga, èpakon madâpa' salam, ngètèk, jhâ' dâri Maroko soro madâpa' ka Mekkah, ta' osa bhândhâ. Sè ollè kabhâr orèng, bânnè abâ'na. Ghun abâ' ghâbây palèbâdhân. Bânnè pas sanèka. Engko' Nabi Muhammad, engko' aberri' kabhâr ka bâ'na, bâ'na jârèya orèng sowarghâ. Kan bhunga. Nèka bhunten. Orèng sè maso' sowarghâ. Jhâu sala. Coba. Nèka pola mon ghun kèyaèna dhibi' sè rabu lem mèmpè ta' kèra berangkat pola. Enjâ' Nabi Muhammad. Akhèr dhibi'na ka'dinto. Pola enjâ' engko' è dimma ollè biaya. Ta' iyâ jâwâb. Rabu polè malam kedua. Tak diperhatikan. Rabu polè malam ketiga. Akhirnya beliau berangkat. Umroh. Salastarèna laksana'aghi ibadah umroh, marè tahallul, pas jhâlân èsarè orèng. Apa yang terjadi? Padâ bânnè tampor kelap, kejadian aneh. Ternyata orèng ka'dinto fulan bin fulan bin fulan, ternyata orèng ahli maksiat. Diulang lagi, "Apa kamu bernama Fulan?" "Iya." "Ayahnya kamu Fulan?" "Iya." "Mbahnya kamu Fulan?" "Iya." Ai. Jhâ' ta' sala. Terus kemudian, ètanya'aghi, "Napa sampèyan? Ajunan pasèra?" "Dan kaulâ dari Maroko. Jauh-jauh datang ke sini hanya ingin menyampaikan salam Nabi Muhammad kepada sampèyan." Terkejut. Sapa sèra? Nabi Muhammad. Ternyata dia kenal karena memang dia Islam. Kèng ta' patè abhâjâng. Kèng jhâ' pas dhâddhi dalil. Nèng jhâ' pas dhâddhi dalil. Musibah nèka. Nèka beda nèka, hanya cerita kan, cerita. Akhir cerita. Napa jâèpon? Rem, rem. Èkabâlâ. Èkabâlâ, bârâmma. Ta' èkabâlâ, bârâmma. Ponapa? Sampèyan dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng ahli sowarghâ. Lho, nèka atowat. Atowat nangès talèbât pas adhâbu, "Orèng enga' abdhina orèng sowarghâ." Apa èngghi? Masa' èko? Allah. Mon sampèyan ta' parcajâ, sè ta' parcajâ'ân polè kaulâ. Mon sampèyan Sampèyan la ta' parcajâ, kaulâ lebbi ta' parcajâ polè. Rèng sampèyan nga' ghânèka masa' parèng sowarghâ. Potongna la bânnè, ampon. Bânnè rèng sowarghâ rèya. Jhâ' sakènga nèngan dhulâng, pas bâdâ na'-kana' mèller. Pas obu'na mèra-mèra, pas anona antèngan, tatu-tatu. Sanèka pola-pola nèka. Mas sampè' kèyaè sampè' ta' parcajâ. Pas adhâbu, "Sampèyan anu èngghi bisa abdhina ka'dinto berlumur dosa. Dusana abdhina ka'dinto orèng, oh, mon èbitong lè-talè pangghi." Pas bisa tèngghi Nabi Muhammad adhâbu nga' nèka. Yâ, jhâ' atanya ka kaulâ. Kaulâ nèka rajâ bhândhâ. Mon ta' kèng dhemmi Nabi Muhammad nyoro makon ka sampèyan soro padâ pa. Anapa nyarè lako, sandhâ pa ka kanto, pas sampèyan nyang sè maso' sowarghâ. Ta' jhân kecewa kaulâ. Akhir cerita, cerita, cerita. Kemudian beliau itu bertanya, "Cobalah pikir-pikir. Barangkali bâdâ amal sè sampèyan mungkin parjhâ itu. Cobalah pikir-pikir." Ibu Dina, "Yâ mon ponan bâdâ ghi' sampè' samangkèn." "Napa?" "È compo' nèka bâdâ orèng bâbinè'." "Sapa dhiyâna, eh?" "Bâdâ orèng bâbinè' matè lakèna. Adhingghâl na'-kana' yatim cè' bânnya'. Kaulâ nèser ka orèng panèka, bhunten ta' pas èkabin, enten. Pèkkèr sampèyan kan pagghun kakassa. Kaulâ panèka nèser ka yatim sè cè' bânnya'na. Polana sè yatim panèka terlantar. Kaulâ andi' rotib, bânnè rotibul haddad, gaji. Kaulâ nèka pegawai. Maka kaulâ asompa, sampè' na'-kana' yatim panèka tèngghi pendidikanna, èbiaya'ana bân dhân kaulâ ngangghuy biaya panèka. Dhâddhi pas saparo samangkèn, kaulâ ghun mèlo saparo gaji, saparona untuk pendidikan ana' kaulâ. Nèka, onèng. Berarti abâli polè. Lambâ'. Bahram Al-Majusi, di atasna polè nèka. Bahram Al-Majusi. Nèka korang ajhârân polè nèka Bahram. Mon nèka ta' rèng ghun anu nèka. Lah, singkat cerita, ka'dinto pas èadhep ka Haram. Torè ka Haram, yâ. Sudah, mau udah ta' tao dâpa' ka Masjidil Haram, padahal Mekah gini. Torè, torè, torè. Ikan padâ mangkè andhulang sema' ka masjid ta' tontang. Nèka masa Mekah, wah, akhir cerita sambi. Sambi ka Masjidil Haram, pas sholatnya waktu itu adalah sholat jahar. Insya Allah. Lo ka'dinto nangès talèbât, sè orèng sè ghellâ' kalowa, sè ta' potongan rèng sowarghâ, rèng sowarghâ. Nangès. Sujud terakhir, qabadallahu ruhahu. Matè, Pak. Di sowarghâ, Pak. Gara-gara napa gini? Sedekah. Bahram Al-Majusi, saktiyan polè. Bâdâ ulama asmana Abdullah ibnil Mubarak. Acabis ka Madinah, pas amèmpè. Kadhâbâ'aghi tang salam, "Balligh salami ila Bahram Al-Majusi." Takerjhât, dor. Si Bahram Al-Majusi ini onèng, ya. Rèng Majusi, yan bânnè rèng Islam berarti. Majusi ini kan sè nyembâ apoy karowa. Rèng Majusi, empèyan onèng ka korang ajhâr. Mon nèka ghi' buru kata apa korang ajhâr. Ta' akabin bân rèng binè' lowar, pottra binè' nè kabin. Korang, ghi' korang, ghi' korang. Ghi' korang ta' ghenna, ghi' bâdâ sè ta' ghenna bân nèka. Bânnè nèka pon. Èkèrèmè salam bân Nabi. Persis seperti itu juga. Persis seperti itu juga yang barusan itu. Alonca' Abdullah ibnil Mubarak, ghubâr ka dâlemma, pèsarè Bahram ka'dinto. Pas èparèng onèng ka Bahram, santa'an polè mon Bahram. Bahram Al-Majusi. Èparèng onèng, kaulâ ka kanto nèka takerjhât ka sampèyan, Rom, Bahram. Aponapa, Kèyaè? Kaulâ mèmpè Nabi Muhammad, pangèrèm salam ka sampèyan, jhâ' sampèyan rèng sowarghâ. Allah, palot patowan. Allah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Matè, Pak. Iyâ, sowarghâ, Kè. Cowa, lobâr dhusan maghi akabin bân ana'na ghâruwa. Jhâ' rèng ghi' anu, ghi' non-Islam, ghuru. Dhinèng dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wal Islamu yahdimu ma qablahu." Islam nèka maancor ka dhusa-dhusa sabellunna sè ghi' ta' Islam. Makè la bân malem azina, mon ghi' ta' Islam, pas maso' Islam, lobâr ghu, Pak. Yahdimu ma qabla. Sowarghâ. Jhâ' ma' tong-ontongan. Èkobhurraghi secara Islam. Mon sè ghi' bhuru kan jhât Islam la, kan. Nèka ta' Islam. Akhir Abdullah bin Mubarak nyarè, alèng-lèng, alèng-lèng, alèng-lèng. Ghâruwa, orèng napa ghâruwa? Ma' pas tong-ontong nga' kassa'. Sala sè ngèrèm salam Nabi, sèdhâna pas nga' kassa'. Bahrom ka'dissa', Kèyaè, makè korang ajhâr, Kèyaè. Ka'dissa' mon bâdâ rèng mèskèn, ngadâ', Kèyaè. Mon bâdâ rèng fakir, ngadâ'. Mon bâdâ rèng yatim, ngadâ'. Kasalambhâna orèng, Kèyaè, ko. Makè ta' Islam nebbhâ, Kèyaè, wa. Dhâddhi mon orèng nèka lambâ', nèka ghi' po-ampo husnul khotimah. Tapè la pakellar sampèyan. Hoso'. Tapè cerrit. Habis. Ceplingnya dalam. Tak bisa. Hah? Tak bisa. Mon ghânèka kan rèng lowar ghânèka. Ghi' bhuru Maroko, Abdullah bin Mubarak. Bâdâ, yâ. È Mekkasân abdhina mendengar sendiri cerita kan. Bâdâ orèng binè' kènto ta' araka. Sobung omor. Kèng astana kènto tèra', bânnya' sè ngataowè kènto. Bânnya' sè ngataowè, tèra', tèra'. Ternyata apa nama? Abdhina mator. Ponapa kebaikannya ketika masih hidup? Mon bângo-bângèn ta' toman nabâr, mon majâr èlebbi'i makè 1000. Bânnè nga' empèyan. Wah. Panabâr bânnè la. Sala maso' ka toko kalambhi nabâr masanta'. Sala nabâr masanta' nèka bânnè ghun nabâr, sanggup mellè. Jhâ' ghun kalambhina sal-sal, sal-sal, sal-sal. Mon la ta' cocok, wah, nyarè bârna sè tadâ'. Yâ tadâ'. Dina, molaè ambu. Yâ, mon soso' korang gridhu. Mon soso' lebbi, wah, ta' ngrèngker. Bâdâ, bâdâ, tadâ'? Jhât lalakon. Tèkèl, tèkèl. Abdhina niyat mala'ana, ajunan dâ' ta' râ'-bârâ', Pak. Ghânèka mon èbâlâi rakana ta' patè mèrengngaghi ghânèka. Èngghi? Pon, para rabu, sebentar. Ta' nabâr, tapè aparèng. Kiai Haji Muhammad Hasyim Zaini, sè terkenal wali di Pondok Pesantren Nurul Jadid Paiton Probolinggo, pottrana Kiai Zaini, sabbhâr. Bânnè ghun sabbhâr. Cèpon mènabi nètènè bèca' otabâ ngojek, ngojek yâ. Apa-napa ma' ngojek. Èngghi malè mèlo cèpon tatangghâ. Ka'dissa' majâr. Nèka bâjârna, nèka nèng sampèyan. Dhâddhi, bâjârna ompama 10.000, nèka nèng sampèyan. Ah, napa? Nèka bâjârna, ojekka, nèka nèng sampèyan. Makè sakonè'. Karena sakonè' bânnya' ka'dinto, maaf, Pak, maaf, Pak, bukan jadi ukuran. Loh, kok bisa, Kiai? Loh, coba bayangkan. Syekh Abdul Wahab Sya'rani sekelas beliau, wali kutub gitu, fi zamani. Sekelas beliau adhâbu, sadirham asadaka nalèkana ghi' odi', nèka lebbi bhâghus katèmbhâng èsadakaè bilâ ampon matè 1000 dirham. Dhâddhi, 1000 rupiah nalèkana ghi' odi' asadaka, ghi' lebbi bhâghus katèmbhâng èsadakaè bân na' poto èyaholèn 1 juta. Wah, ghellâ' sè cerrè'. Nabi sendiri adhâbu, "Tako'a dhibi'na ka apoy naraka makè ghun asadaka korma satogel." Kan èngghi, kan? Korma satogel. Satogel coba. Ghânèka kan la lil qillah ghânèka. Palèng sakonè' ghi mon ghi, masa' pas sacuwil ghi. Satogel, ndak masalah. Ndak masalah. Èparèngaghi ka pasèra ghi, Muslim mon nèng 1000. Wah, bâdâ kamma, kotak amal ghâruwa. Ta' ghighir, ta. Napa polè ka pas sè nyarè aman nèng è lorong, makè 1000 èduwâghi, lebbâ' duwâna. Saya tidak, maaf, maaf, Pak, maaf, sekali lagi mohon maaf. Saya tidak mau menafikan tentang apa, haul, haul itu tidak menafikan. Itu bagus, bagus. Ini ingin saya jelaskan bahwa jhâ' bu-ngambuwâghi haul, nyango dhibi' ghâllu, ya holen, alhamdulillah. Paham ngghi? Paham, paham ngghi? Dhâddhi, nyango dhibi' ghâllu. Pong-pong ghi' odi'. Enga' tuan rumah nèka mangkèn Bapak Rofika Satwi bân Ibu Maskia. Nèka kan nyango dhibi' nèka, sedekah. Nèka kan èsambi ka kobhurân bân tuan rumah. Lah, ghu-lagghu dhâggi' bân rèng seppo ka'dinto sè mabâdâ haul ka'dinto. Parkara bân na' poton dhâggi', ya holen. Bagus. Bâh, nèka masa pas sedekana tuan rumah, masa pas langsung nyelontor ka kobhurân tuan rumah ta' mèlo. Tidak seperti itu dalam agama. Ghânjhârânna tuan rumah pagghun, pagghun ta' èrangkora. Jhâ' rèng laèn, Allah dhibi' sè adhâbu, "Wa ma alatnahum min amalihim min syai'. Kullu mri'in bima kasaba rahin." Ta' èrangkorangè pagghun. Ghânjhârân dâpa' ka sè èyaholen. Sè ngaholen, ollè ghânjhârân pagghun. Masa pas èkalodhu', blek, wah, tadâ', dâ. Jadi artinya, mon bâdâ 1000 arè, pas asadhâka 30 juta, sè 30 juta bânnè pablek maso' ka kobhurân, sè mabâdâ pas ta' mèlo. Ghuru matematika SD. Bânnè matematikana Allah. Matematikana Allah ndak seperti itu. Fatihah sèttong para rabu èbâghi ka rèng 100 mèlo kabbhi, ta' èrang-korangè, dhâbuna Ibnu Hajar Al-Haitami. Ta' èrang-korangè, bhunten. Bilâ ka'dinto bângaseppo ka'dinto, otabâ kèyaè. Al-Fatihah ka Kè Lu-Ghulu, ompama. Ka Kè Syarqawi, apa ka Kè Ilyas, ka Kè Abdullah Sajjad, kabbhi. Fatihah ghun sèttong. Dhâri Kè Syarqawi sampè' Kè Abdullah Sajjad, pas kabbhi, bân. Pagghun bilâ 1000 Kè Syarqawi, dâ' bâbâ ghun 1000 kèya. Padahal Fatihah nèng sèttong. È kamma, Kè? Nèng buri ya kan bâdâ karowa. Ya, bhender ta' bhender? Ya, wallahu a'lamu bihaqiqatil hal. Apa ca'na Allah? Sè pentèng abâ' la husnudzon. Kèng ongghuwân. Apa nama pada, Bu? Karena rahmat Allah tak terhitung. Gitu loh. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi ghânèka berkat ghânèka. Sè èparèngaghi ka panjhennengngan ghânèka. Maso' ka sè èyaholen, paghi' kènèng ghâbây sango bân tuan rumah. Ghi' korang apa? Hebat jhât la cara-cara nga' mangkèn nèka. Anapa para rabu? Asadhâka luar biasa, tadâ' perasaan berrâ' sama sekali dâri tuan rumah. Alhamdulillah. Apa tanggung-tanggung, ya. Ini pengajian umum, ini pengajian pribadi. Mon pribadi kan ètemmo, jhâ' 500, 500. Mangkana nèka. Yo, ghuru wa' ghân kassa. Ngabiyâ bârâmpa buntu'an. Mangkana mon bâbinè' makè pottrana makè ngala'aghi. Pottrana èsambi ollè duwâ'. Tapè jhâ' rèng tuan rumah senneng, ghuru. Bhunga, orèng kompak nga' nèka. Ta' nèng porop dhiri obâng, ta' ghi' bâgi. Apa, ghuru? Dua ghuru aroko'. Oh, nèng. Dhiri bhungana tuan rumah. Tuan rumah ikhlas, mon nyèbu nè, sè hadir ikhlas. Ghânèka ta' toman èbahas ghânè, jhâjhân nasè' ghânè. Aku. Atora bâdâ insiden. Ghânèka ta' èbahas. Oh, ma' nasè' rè, adâ, dâpa' ka coppo', bukka' langsung, ghembuli. Uh, makan nyaman. Coba mon acara walimatun nikah. Rotawa. Terros ka jhân-jhâjhân ghuru èbahas. Enga' rèya jhâjhân. Ijâ' la towa, ma' saporana, ghi, saporana, ghi, saporana. Orèng mabâdâ mantan, dhâng-kadhâng tuan rumana berrâ', makè tamoy berrâ' rowa. Nèka lho, bhunten. Undangan nombuk, ro kan mèkkèr, "Aduh, ep-laep, undangan bânnya'." Nah. Apa polè lambâ' jhât marè makabin. Oh, ko' dâ' andi' otang dâ', iyâ, andi' otang dâ'. Ru berrâ', dâpa' ka roma, tuan rumah jhât la berrâ', makè tamoy berrâ'. Mon dhika, tuan rumah ikhlas, tamoy ikhlas. Niyat itu sèttong. Juntrong ajunan mangkèn. Ngajhi, yâ. Kè ollè bonus. Ollè barokah. Mbah sampèyan, bah, èpabircè' sakonè' bhâsana bânnè barokah. Berkat. Ya, barokah ini kan barang bertambah. Barang tambah. Mangkana berkat ka'dinto barokah, barang tambah. Kan ghellâ' alèmbâ. Molaè nèntèng. Kan barokah. Jelas, ya? Ngèrèng, ka'dinto. Maulid Nabi ka'dinto momentum ka'dinto para rabu. Ini kenapa saya jelaskan seperti ini? Sè molaè ghellâ' dân kaulâ ka'dinto mator-mator, itu akhlak Nabi. Tidak tahu usah bahas, itu akhlak Nabi. Kèng mon sampèyan ghulâ bahas langsung akhlak Nabi, sampèyan pagghun akertek neng matè. Iyâ, Nabi, engko'. Seakan-akan kalau yang pernah dilakukan oleh Nabi itu terlalu berat untuk dilakukan oleh kita. Tapi ketika saya berbicara langsung real di lapangan, sampèyan ta' èghâressa jhâ' ghânèka akhlak Nabi. Ini gue kebalik, itu akhlak Nabi. Jadi sekecil apapun kita bersedekah. Nabi itu begitu. Makanya sakonè' sedekah. Dan tidak pernah Nabi itu mengecewakan orang yang datang ke rumahnya. Ta' pernah. Maka Nabi adhâbu, "Makè la nompa' jhârân mon rèng ta-mènta berri'. Jhâ' sakèng mangkèn rèng ta-mènta nompa' mobil, berri'." Hah? Hipnotis. Parèng, ndak ada masalah. Udah compong, dur dâteng. Mulai dari sè ta' patè bârâs, sè bârâs, sè mano. Lambâ' Kè Hasyim sè pengemis, kadhâng èpalèngghi neng kènè. Ya udah, dong. Ya, makè tèpo pagghun kènèngan. Bânnè Habib ngaku Habib, umpama. Kan bâdâ kadhâng. Mengaku Habib. Ya, tinggal, ta' napa. Terserah beliau lah. Sè penting kita marè aberri'. Ta' usah has-bahas. Arowa Habib ongghu. Toron. Penting la larcèng èlongan. Niat kèng amba. Tapi jhâ' rèng tacorok nèka ta' dhusa. Sè penting la sedekah, kan begitu, kan? Ya sudah, bâdâ apa polè. Mon kèng jhât la molè, dhu pakiyan, "Wah, ma' ternyata sampèyan bânnè Habib Kamsina, kan ta' lebur." Èngghi, kan? Sudah lah, biar. Sè penting kaulâ bân sampèyan ka'dinto niat ngormat orèng. Ghi' riwarin pottrana Habib Umar ka'dinto. Habib Salim, èngghi. Bâdâ Habib, bâdâ, èngghi, èngghi. Bâdâ Habib Salim, Habib sapa polè? Hafid, èngghi. Hamid, Habib Hamid. Sè cerdas ka'issa sè ngodâ'ân Habib Hamid, èngghi. Habib Hamid ka'dinto para rabu pernah adhâbu dalam pidatonya ini. Orèng salafus sholeh ka'dinto, yang sebenarnya salafus sholihun. Salaf nèka jamak sebenarnya. Yang bi' orèng kadhâng aslafuna sholihun. Ini salafus sholihun sebenarnya. Salaf ini pendahulu-pendahulu, as-sholihun yang baik-baik. Orèng salaf ka'dinto dhimèn, ka'dinto mènabi bâdâ pengemis. Pas adhâbu orèng salaf ka'dinto, "Selamat datang, selamat datang, kurir ke surga. Selamat datang, selamat datang, tukang pos ke surga." Sanèka. "Alhamdulillah, ka'dinto, obâng kaulâ padâ bâgi ka sowarghâ." Sanèka. Mon kaulâ bân sampèyan kan, enten ghi bânnè selamat datang. Dâ' orèngnga. Sampèyan ngoca', "Abâli polè." Dhu ma' dhâddhi orèng jhâ' makè kocèng para rabu èbhântèng. Èpèlpan. Aduh. Ampon. Ya, mangkana mon lambâ' ka'dinto bângaseppona Nabi Muhammad ka'dinto para rabu, segghut entar ka ponapa ca'èpon, ka tempat yang tinggi, mano' ka sè pakanè. Kan orèng wali-wali kan bânnya' sapanèka, bidis, èntarè, lobângnga kan sè èberri' kaulâ. Mon bi' kaulâ bân sampèyan kan èsemprot. Coba. Ana apa ma' kènè? Jhârèng ghuru dalil, "Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama," ghuru. Ghuru dalil, ya. Bellas sampèyan kabbhi ka makhluk Allah sè bâdâ è bhumè. Maka sè bâdâ è langngè' bellas, gitu loh. Coba, sampèyan masa' ta' curiga, mon kaulâ curiga, kèng dâ' dalil, jhâ' tanya dalil, ghi. Ta' sakabbhina kodhu bâdâ dalil. Neng, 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 neng. Ini kan. Panjhennengngan masa ta' curiga, orèng apowasa motè ghuru ma' cè' mandina. Èngghi kan? Dhâghing ta' èkakan, jhuko' tasè' ta' èkakan, betul? Ra ghun motè menor. Ma' ta' mandi jhâ' la ta' torok ngèrok makè ka jhuko'. Bhender ghi? Sapè ta' èrok-èrok, ta' èbelli. Ko' tasè' sè adu'aaghi ta' èghuring. Nah, ko' tasè' kan mendoakan kita. Orang yang mengajarkan ilmu dan belajar ilmu yang bermanfaat itu, èdu'aaghi, hattal hitan fil bahr, hattal hut fil bahr. Jhuko' sè bâdâ dâlem tasè' kènto anyo'onnaghi sapora. Anyo'onnaghi sapora, dâpa' ka romana, ghuring, Pak. Mon cè' bhunten, ghulâ palèng open nèka tasè', ongghu nèka. Mon sapè tarèng osa obu, ghi, pakanè. Buru èbelli, bhender. Arghâna larang. Mon tasè', to. Jhâ' rèng bâ'-abâ'ân ghun niyat ngonè'è malolo. Ayo. Bârâ' ghun abhândhâ parao neng ngonè'è. Bân malem, polana ta' patè bânnya', ghighir. Sèrè sè ngobu. Sèrè sè makanè, wah. Mon sapè wajar jhâ' rèng sampèyan sè karè. Mon jhuko' tasè' sèrè sè makanè. Jhâ' wet-maghâwet sampèyan. Ente' tongngep makè paraon. Mana-mana. Karowa tasè' kèng polana èpakon bân Allah. Tunduk, tunduk. Dhâddhi makè omba' satta, karowa kala' jân-onjânan. Nganten ghulâ nèka mon onjhângan ka kapulauan ta' patè bângan. Ya ngabâs ka bâbâ, wah, kobhurân kabbhi. Kèng mon terro bâk tennangan, ngabâs sè nyetir ghuru mon la ko'-roko'an, aman bhâi kan. Mon sè ko'-roko'an kan ndak apa berarti. Ya aja nyetir. Lho mon la posang, ya jadi iya kote online, Pak. Mon la sopir posang. Sami mon konjhângan pangajiân, mon can penduduk sekitar neng ngoca' sara. Jhâlânna saè, ghi. Sara, Kèyaè. Duh, musibah, rè. Kan biyasana neng onjhângan nèka kan bhunten, ghi, makè sarè kabâlâ ta' sara. Dhâri sakèng la biyasana makè sara, ta' sara. Kèng mon dhâggi' ngoca' sara, berarti cè' sarana. Èngghi kan? Pon. Jadi, pon, kita bahas mangkèn. Dan ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto, Allah è dâlem kaodi'ân rè saarè, mènabi sering memberi kepada orang, ka'dinto pastè orèng parotangan. Lerres. Mon la parotangan ghu'-lagghu' nèng san la matè abâ', èmantebbi, Pak. Èman. Betul. Èman ghulâ bân sampèyan nèka, èmani bân, aduh, ma' la tadâ' omor, wa, ai, kowa. Makè jhuko'an èman. Makè sapè èman. Duh, ma' la matè sapèna. Sanèka. Mangkana ghu'-lagghu' kaulâ bân ajunan, bila tiap hari sering melakukan kebaikan, ka'dinto jhâ' bilâ kita matè, langngè' nangès, bhumè nangès. Sè langngè' biyasana narèma amal, laporan amal kabhâghusân, pas ternyata kosong. Sè bhumè biyasana èghâbây tempat pasujudan, la korang sè tempat sujud. Nangès. Mangkana para rabu, Fir'aun beserta bala tentaranya nalèkana matè ka'dinto, "Fama bakat alaihimus sama wal ard." Pas ta' nangès langngè' bân bhumè. Dulâ. Dibocor Fir'aun, ghuru, diabadikan bâdânna. Kan sampè' mangkèn ghi' bâdâ è Mesir. Èngghi bocor. Bocor. Arapa ma' bocor? Ghâbây pelajaran bahwa Fir'aun itu bukan hanya cerita, tapi ternyata memang ada. Kèng Fir'aun nèka ghi' ta' notop la pendaftaran. Ghi' bâdâ mon Fir'aun anyar nèka bâdâ. Polana bâdâ dhâbu, "Yajuzu lil insan ayyakuna qutba zamani wa fir'auna zamani." Yajuzu lil insan ayyakuna qutba zamani wa fir'auna zamani. Bisa saja seseorang itu di zamannya bisa jadi wali kutub, bisa saja jadi Fir'aun. Dhâddhi wali kutub bân Fir'aun nèka ta' notop sampè' mangkèn. Sampèyan mon bhâjheng ibadana bisa-bisa dhâddhi wali kutub. Mon ta' ghenna, bisa-bisa dhâddhi Fir'aun. Napa cirin Fir'aun nèka? Aromasa palèng ghâghâ nèng sèttong daerah, seakan-akan orang bergantung kepada dirinya. Nèka Fir'aun. Mon bânnè engko' dinna' ta' kèra ngakan. Nèka ghâruwa. Lha rowa Fir'aun anyar. Ya, mon è kèyaè daerah Dulang, ya, mon tadâ' engko' dimma sè andi'â mosolla. Lha rowa Fir'aun anyar. Bhunten, wong towa. Mangkana jhâ' bhunten kaulâ, sedekah nèka sè koca' ta' èhlas bânnè yumumaghi. Yumumaghi nèka bânnè ta' èhlas. Èhlas. Tidak ada masalah. Yumumaghi sama. Kaulâ alhamdulillah nyombhâng ka masjid ghi' bhuru kobâna tangghung kaulâ, èyatorè panjhennengngan sè nangghungnga laèn. Itu ghuru èhlas, ghuru. Bhunten bânnè polana yumumaghi. Sayyidina Abu Bakar jung-ejjungan bân Sayyidina Umar biyasa. Yumumaghi. Kaulâ nyombhângnga satengnga, saparo, dhunnya. Sayyidina Abu Bakar adhâbu, "Kaulâ nyombhângnga sadhâjâ." Biyasa. Sè ta' èhlas nèka mon èocèng, nga' ghi' bhuru ghânèka. Sè ghi' bhuru ghânèka. Wah, mon bânnè kaulâ. Andi'â mosolla sènè. Lah, ghuru sè ta' èhlas. Sajân na'-kana' pondhuk pas èghâbâyyaghi kata-kata, ghuru, "Man manna min mannin faqad fuqida faqdan," ghuru. "Man manna min mannin faqad fuqida faqdan." Sapa orèng sè cèng-ngocèng dâri ri'-berri'na, maka bhâkal èpatompes makè dhunnyana. Èpaseppè ongghu, ghemmet. Yang iklan ghi' lèbât. Jadi mai ibu'na jârèya. Pon. Ada, Bu. Jadi begitu. Mangkana panjhennengngan, cirina orèng wali kutub ka'dinto para rabu dan wali abdal dan kutub. Ka'dinto nèng dâlem kètab ternyata standarnya itu ternyata betul menjhât lambâ'. "Ma balagha man balagha bi kasratis shalah wala bi kasratis shaum, wa innama balagha bi sakhawatin nufus wa salamatis sudur." Wan nasihah lil ummah. Orang yang sampai kepada pangkat kewalian itu bukan hanya mengandalkan banyak sholat sunnah, puasa sunnah, tapi mereka itu semata-mata sampai kepada pangkatnya itu bisakhawatin nufus, lambâ' orèng. Salamati sudur, salamet atèna. Nomor tello', wan nasihah lil ummah, peduli kepada umat Nabi Muhammad. Adâ' lessona abimbing umat. Kè Fakhrillah Asqal, putra dari Ki Haji Abdullah Sakhal. Sakhal. Iki, ka'dinto ternyata para rabu. Ternyata beliau ka'dinto dâri sakèng èmanna ka umat, èyonjhâng orèng la ta' toman ètola', todus can mon ètola'. Dhâddhi saarè mon bulân Sabâl sampè' 15 kalè. Jhâ' ghulâ pa' kalè bâlâ pelengngen. 15 kalè. Bilâ èpanglo jhâ' pon sareng sè laèn, ampon jhâ' ta' santa', istirahat, ajunan bhuto istirahat. Tèngghâl ghulâ istirahat è kobhurân bhâi, kok. Hah? Allah. Bisa, bisa. Bisa. Dhâddhi sèpa' wâjâr, pas èkoca' Salilul Khalil. Mangkana èkoca' Sakhol. Sakhol ka'dinto sina Salil. Khalil, iki Ki Khalil. Ngene kan. Dhâddhi Abdullah Salilul Khalil, Abdullah pas singkat Sakhol. Dhâddhi pas Fakhrillah Askhol. Fakhrillah Abdullah Sakhol. Nah, sini kan. Salilul Khalil, keturunan Sayyidina Syekh Khalil. Dhâddhi Ki Khalil Bangkalan kan begitu. Jangankan rèng Islam, ma', sè ta' èparèngana obâng. Rèng kafir parèng obâng, Ki Khalil. Dhâddhi bân sorè panèka nètènè dokar Ki Khalil. Adu manobâng nèng è anu, bâdâ samangkèn jâ pon èterrossaghi sareng Ki Zubair Muntasor. Dhâddhi bâdâ rute tertentu yang memang dilewati ketika sore sambi adu manobâng. La ta' mèlè bâbâ ghânèka orèng Islam, bânnè Islam, bâdâ sè nèka. Lah, Ki Zubair nèka sapanèka jhughân mangkèn. Ki Zubair Muntasor kadhâng dâri nèser ka orèng sè ghâng-dhâghâng mano', san pasar ghuru mano' ètebbhâs kabbhi apolowan juta. Ètebbhâs. Marè sapanèka, èpondhut, èpondhut, pondhut. Pas èocol, Pak. Panon ghuru èocol. Alhamdulillah, wa' mano' la bebas. Pas sè apolowan juta èwâng-buwâng. Bânnè wâng-buwâng. Niat nolongè mano', nomor dua, niat nolongè orèng. Ha, ayo nèka. Begitu, ya. Enga' Ki Musta'in Romli. Ki Musta'in Romli ka'dinto para rabu dhimèn mènabi miyos-miyos. Oh, bângal ka'dinto disiapkan di sini. Untuk apa? Sèttong, al-amru bil ma'ruf dengan cara apa? Mènabi ta' kajhâpo' sholat berjamaah, pabèca'an ka'dinto sè èonok. "Sini, sini, ikut sholat saya, saya kasih uang." Iyâ, makè ta' toman abhâjâng, abhâjâng, jhâ' bâdâ pèssèna. Kan makè tarawiyan mon èberri' pèssè ngadâ'. Maghrib dâpa'. Napa ngalako? Mangkana masjid nèka para rabu mon pas bâdâ bonus-bonus nga' ghânèka, possa sasolat berjamaah. Possa. Conto-conto nèng è kamma, Masjid Namira, Namiro, Lamongan. Ka'dissa para rabu mènabi sobbhu, orèng sasolat bisa èbuwân rombongan-rombongan. Anapa? Toron bâri' dhâ'ârân. Mangkèn bâdâ mangkèn, Kèyaè. Nèka ibarat karaksan. Ajunan mènabi alèngghi ka'dinto lao jhâlân, leppaè masjid, nyaman masjid. Roti bâdâ, kopi bâdâ, mondhut nemmo. Kopi bâdâ, roti bâdâ, tè bâdâ, dhut-mondhut dhibi'. Abâi-ghâbâi dhibi'. Ju' toju' sè kolokan, TV bâdâ. Ghâriyân bâdâ. Bâjâ ghellem yân mon soghi torè pas nèka jit masjid nèka. Ghulâ nèro è compo' mangkèn. È compo' bidhân ghulâ parèng solat sobbhu, kan sobbhu è compo' nèka kèra-kèra bâdâ 700 sè ngajhi kètab ka compo' orèng war-lowar. Bânnè santrè, bânnè santrè. Ka'dinto orèng war-lowar, orèng po-seppo ngajhi kètab ka compo'. Bâdâ di Sumenep, bâdâ di Ganding, bâdâ kamma. Endo hadir ngèssè ghulâ, ngèssè pangajiân. Bânnya' pon abi'in kètab. Mangkèn Tanbihul Mughtarrin nyaman. Bidhân ghulâ bhâi sediakin dua wadah besar air hangat, pas bâdâ kopina, bâdâ tèna, bâdâ ghulâna, abâi-ghâbâi dhibi', pas sediaki roti. Itu nyaman. Toron, pi kopiyan. Rokokan. Ollè èlmo, marè abhâjâng duha. Dhâddhi compo' ka'dinto sobbhu, sobbhu kadhâng sebelum sobbhu, ampon bâdâ compo'na anu, orèng pon. Sholat subuh, pas maos rotib atos, marè rotib atos, rotib Syekhana Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan, marè sè ka'dinto, ghulâ morok. Tanbihul Mughtarrin mangkèn. Ka'dinto marè sè ka'dinto, pas sholat duha berjamaah. Kèng ta' kèra ollè ghânjhârân berjamaah, kèng niat latihan. Kan kèngèng nèng bukiyâ ka, Pak. Berarti ollè, tadâ' masalah. Marè sanèka, kaulâ mimpin du'ana. Marè du'a, toron, Pak. Toron. Kena kopi. Oh, bânnya' jân bânnya' orèngnga. Bânnya'. Tadâ' masalah. Mon sè las-ikhlasan marèna. Malem Jum'at nèko 12 malem sampè' orèng 4.000 ka 5.000. Orèng istighasah è compo'. Marèna. Adâ', adâ' napana. Adâ' kopina, adâ' napana. Mon bhuto aèng nyambi dhibi'. Yang bhuto aèng biyasana ta' èènom bân orèng. Dhâddhi sambi palèman, èghâbây nom-ènoman, èr-dhâ'ârân bân sakeluarga. Biyasana sakalè. Napa sè maos, ghi? Khotib Haddad. Bân Fatihah, bân laèn-laèn, bân bâcaan laèn. Kol 12 malem, kol 1 lastarè. Apa napa ma' kol 12, ghi, ma' ta' dhi'-bâri'? Mellè tao karassana qiyamul lail. Tapi masyarakat ghi ta' osa bhârengngè, ghi. Ta' nèng soro malolo. Mon soro, mon ta' èbhârengngè, ta' kèra lakon. Bhârengngè. Dhâddhi dâlem samènggu toman atangè makè ghun nèng sajjhâm malem Jum'at. Kan nyaman. Tèmbhâng para' ghun aghâbây status nèng WA malolo bân malem Jum'at. Persiapan malam Jum'at, pas 3 jam. Ah, malolo merri, ya malolo. Hah? Kita jangan hanya menegur mereka, tapi harus carikan solusi bagaimana mereka bisa melakukan itu, gitu loh. Kadhi ponapa carana? Bhâreng. Dhâddhi samangkèn ka'dinto ghu-lagghu bi' dân ghulâ èbhârengngin sholat duha. Karena mereka mon è lantor bâdâ è compo'na, ta' kèra duha. Nyarèyaghi cara dâ' remma semenarik mungkin, jadi sehingga mereka enjoy gitu. Enjoy. Malem Sennènan bi' dân ghulâ èbhârengngè jhughân, bâdâ sekitar 6.000-an. Maghrib è compo', sholat berjamaah, maghrib è compo', pas rotib haddad, marè rotib haddad, ghulâ morok. Marè morok, pas sholawat bân-jâriyân. Marè sholawat bân-jâriyân, pas sholat berjamaah. Sholat berjamaah bi' ghulâ nyarèyaghi imam, kodhu lagu-lagu ala Mekkah. Mon bânnè ala Mekkah, ta' ollè. Iyâ. Iyâ, malè, sè ta' tao ka Mekkah, lè tao ka rassana sowarana kan. Èberri' cara bân dân ghulâ. Dan orèng yang ingin merasakan nikmat beribadah. Oh, nga' rèya, nga' rèya. Enga' tangghâl 9. Tangghâl 9 bulân Dzulhijjah è compo' ka'dinto para rabu. Yauma Arafah neng Mekkah, Arafah ka'dinto. Bi' ghulâ rè-sorè adu'a, adzikkèr rèng-bhâreng. Arafah neng compo' rè. Apasa kodhu? Dan buka bersama neng compo'. Ngobângaghi du'a buka bersama. Mon ta' èpasa nèka ta' apasa. Bâdâ sè ngoca', "Alhamdulillah, Kèyaè, abdhina sajjhâ agabung ka'dinto, bâ tao apasa tangghâl 9 sakalèyan mangkèn nèko." Karena kalau hanya anjuran, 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 pidato, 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 nga' nèka molè-molè marè, ghun tao ka ghânjhârânna, ènta' èlakonè. Sè saè kadhi ponapa? Bhârengngè. Iyâ kan mangkè kèyaè, bâ tako' sè ta' apasa kè. Mon laèn la apasa kakabbhi. Iyâ, adâ' mangkè lapar apidato, jhâ'. Jhâ'. Polana kadhung nyoro. Ghi, mangkè kaulâ nakal, ghi, iyâ. Kan polana nakal, pas nyarè kanca. Gitu loh. Begitu. Paham, ghi? Puasaan. Full. Kaulâ ta' patè ngèssè pangajiân è lowar. Subuh, morok. Marè subuh, istirahat sakejjhâ'. Dhuhur, morok polè. Rèng war-lowar kassa', orèng atosan sampè' 1.000. Morok. Bânnè santrè, orèng war-lowar kassa'. Morok. Marè sanèka, toron. Ra' asar, toron. Marè sanèka orèng la papoleman, amessa. Kaulâ mangkat. Acara-acara pengajian buka bersama. Marè sanèka, molè, tarawiyan. Marè tarawiyan dhâggi', istighosah. Istighosah bân malem di kol 12. Sampèyan. Iyâ pola molè-molè dâri tangghâl 1, bâgi ta' teppa' ka Lailatul Qadar, dhi. Jhâ' la bân malem. Èngghi, di-budina, pas èsadhiyâ'aghi. Mon andi' obâng èsadhiyâ'aghi. Sahur bersama. Bânnè ghun hanya buka bersama. Sanèka. Nyarèyaghi cara, tidak begitu, kalau tidak begitu, para rabu, masyarakat mangkèn mon ta' èkancaè ta' bisa. Mangkana mangkèn èghâbâyyâghi bâddhâ. Panjhennengngan ka'dinto mon ta' èla-molaè nga' nèka, bâ bilâ sè amolod, apa jhâ' molodhân bâk larang. Mangkèn kalabân èkancaè nga' panèka tuan rumah la ngalaè, bâ bâdâ haul, hadir ka ka'dinto, alhamdulillah, pas padâ molod kabbhi. Duh, pas ghâghâ, sèttong ètarèma, tarèma kabbhi. Sèttong saè, saè kabbhi. Amin. Humul julasa la yasyqa bihim jalisuhum. Kennengngan panèka, tadâ' orèng sè apolong, tadâ' sè calaka', dhâddhi rèng ontong kakabbhi. Alhamdulillah, sajjhâm pagghun la. Berapa la? Iyâ. Ih, sajjhâm, Bu. Alhamdulillah. Begitulah, saudara-saudara. Anèka mon pangajiân nga' nèka, nè. Kaulâ ta' sèbur pangajiân, abit-abit ghâllu. Mon dâlâ 2 jhâm, dâlâ ta' ètemmo judul lagi. Ta' ètemmo judul, la ghuru ghun dâ'-kandâ'ân. La ta' ètemmo, kèng mon sajjhâm, sajjhâm. Sampèyan bâ aromasa korang polè. Si, nangka bânnya' polè orèng. Jhâ' penasaran. Kan dunia retorika kan begitu. Dunia dakwah kan begitu, kan bâdâ sekolah, enda fakultas dakwah kan. Bâh, maghi sinetron, anapa ma' bersambung? Ya, malè nèko polè. Dhi kabâlâ bi' kaulâ, kunci suksesnya dân kaulâ mènabi apidato, orèng bânnya' malolo dibuat penasaran. Iyâ kan? Apa? Kellar kaulâ lèng-lèng è ka'dinto malolo, sè nyarèya bahan. È bâbâ kecca' mangkè ta' tao apidato. Ma' sè èocol ghellâ', Kè Musleh èocol polè. Rèng kan ta' pelengngen sè nyarè bahan. Ya, mon terro ta' pelengngen nyambi kètab, Pak. Halaman pertama, halaman kedua, iyâ. Wah, morok, Pak. Wah, pelengngen berarti. Kaulâ ghellâ' ngèssè, nèng è Sumenep. Tapangghi sareng, ya, ya, mon. Kèng tapangghi polè. Terros, iyâ, tapangghi polè, tapangghi polè bân sampèyan. Malolo, ser-ser. YouTube ghi' èsarè, ada yang terbaru. Sanè congo', pagghun yang lama. Makè ceramah baru. Kan èpon, dhâddhi berri' penasaran. Kan padâ bân sinetron, ngako' meddhângnga bersambung. Rèng la ngoca', "Bâ' meddhângnga ongghu, yâ." Yâ. Ah, nèngghu kalagghu'na malo. Coba sampo sè, anu, buru. Ambu ghi' berpantero, ro. Pantero polè, Pak. Hui. Nah, polana malem Jum'at adâ'. Hui. La kabhuru sè molèya. Polana ngoca' ambu berpantero. Jhâ' pos-pampos, jhâ' pakabbhiyâghi. Oh, kabbhiyâghi terlalu yur. Adâ' sabulân, bah, prèi. Rang-korang. Makè dhâ'âr mon rang-korang kan lapar polè. Mon papa tombuk, adâ' ajâlât, padâ. Yâ, Nabi Muhammad, olatè nèng Jawahirul Bukhari, orèng ngajhi rè kodhu bâdâ libur. Mon tadâ' libur, bosan. Kan bâdâ ayyamul utlah. Arè Jum'at. Oh, ana'-kana' kodhuk coba mon arè Jum'at. Sowarghâ. Alonca', makè apè tempak. Makè bânnè bal tempak. Sandal nèng kancana tempak. Dhuri bhungkana polana arè Jum'at. Oh, nah. Dhâddhi kok sampe' libur-libur, nah, libur sanèka. Dhâddhi ollè fresh. Lagghu' tapangghi polè, du malem tapangghi polè, dhâddhi ollè fresh. Penasaran polè sanèka. Mon col molon. Yâ, la iklan dâteng polè, la. Sè èyaollè dâri sapora, amin. Kaulâ ajunan dâri kèngèng syafa'at dâri Ghustè Kanjeng Nabi, amin. Malem Jum'at mangkèn, malar moghâ kaulâ ajunan sampè' lagghu', sampè' sore, sampè' al-waqt, waqt Fatimiyah, sa'ah Fatimiyah. Onèng ka sa'ah Fatimiyah, tao nè? Dâri asar sampè' compet arè, ghânèka sa'ah Fatimiyah nyama. Ghuru bâkto dimandina duwâ'. Dimandina duwâ'. Arè napa, Kè? Jum'at, lagghu'. Dâri asar sampè' compet arè. Ka'dinto para rabu mandi. Karena Sayyidatina Fatimah mènabi asar pas ta' ghudhiyân sakalè. Sampè' compet arè. Adu'a, aparonyo'onan. Mustajab, pènta kabbhi. Jhâ' andi' otang-otang, malar moghâ pona. Pènta kabbhi, pènta kabbhi. Lagghu' nè, sore. Ghi' malem. Lagghu' sore bâdâ. Masa ghi' ngantok jhâ' la sore. Nyadong rop-sorop arè kan teng-meretteng, sampèyan. Ngomro-ngomro ngono. Kecuali kèng cè' payana. Mon cè' payana ka'dinto la ta' mèlè bâkto. Bilâ sè ngèdhâ, ngèdhâ. Oke. Pon. Saka'dinto, para rabu. Kamu MC ini. Si. Sèra du'a. Yâ. Du'a apa sèra? Kaulâ. Èkabâlâ ghellâ' jhâ' kaulâ. Enten ta' èkabâlâ? Bâ kabâlâ. Ai. Ada dhâddhi parembhâghân anyar nyama. Sètan kaulâ ghi' buru ngèdhing jhâ' ta' èsoro adu'a. Arè, pangal-mabângal lagi MC. Yâ, pagghun tako'. Padahal MC nè lemmes kadhâ' jâ. Sèra du'a, ajunan. Tako' usaha ghellem. Dhâddhi sè andi' acara nèng mangkèn MC. Kaulâ la ghellâ' dâteng, ta' dhuli yonok, tao engko'. Apa ca'na MC? Kan nèko ca' Raisul Barnamij. Kan nèko. Ketua, yâ. Ghânèka ketuana. Mes malemes kèng kiyaè ro-soro kabbhi molaè ghellâ'. Pembacaan Fatihah dâ' ka ajunan kiyaè. Oh, kiyaè ro-soro kabbhi. Sè lebur mon imtihan. Bâlâkah dimohon untuk memberikan hadiah kepada kiai. Ongghâ. Sè ongghâ, Pak, dhâbu, dimohon kepada kiai untuk turun dari pentas. Jhâ' mon MC, jhâ'. Kiyaè nè ongghâ, toron. Yâ, kiyaè loler. Soro ongghâ, ongghâ. Soro toron, toron. Sakti MC la. Dhâddhi mon tokang pidato nè, ta' patè. Apa ca'na MC gitu. Kalangkong MC. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور الذاتي والسر الساري في سائر الأسماء والصفات. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اللهم تقبل وأوصل جميع ثواب ما قرأناه وما تلوناه وما عملناه من الأعمال الصالحات وما تصدق به صاحب هذه الحاجة هدية واصلة ورحمة نازلة إلى حضرة حبيبنا شفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذريته وآل بيته أجمعين وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين وجميع العلماء العاملين والأولياء الصالحين والشهداء والصديقين والخلفاء الراشدين والأئمة الأربعة المجتهدين ومشايخ الصوفية المحققين وجميع المرحومين والمرحومات الذين قصدوا أول الفاتحة. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ووسع مدخلهم ونقهم من خطاياهم كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عنهم. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين على منهجه القويم اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته واحشرنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.